Boss, lighty. Serás oyster. Boss, lighty. Wie is jij en wat is uw naam? Nee, mijn naam is Ingo, mijn bro. Ingo, oké. Ben nog steeds bro, wat gaan nou hier aan bro man? Mas met light team mos die man. Boss, dog, ik heb net die lighty zijn naam gevraagd. Ik word om zwaar te gaan niet door, man. Ik ken jouw nummer te bro man. Ik weet niet wat is bezig. En wie is nummer wat beter weet bro man. Wat zo goed te vangen. Ik ken jou papieren, jou files ken ik. Nou wie met light die intrek bro, is het toch recht goed dat jy vir 'n groot man. Vrou mooi bro man, kyk vas bro man. Oh, los by ene. Vrou mooi bro. Dis my sien bro. Kom maar light, wat is loop man. Pa wil jy met doen te doen in sien. So gini bisa met mense by aan, ek vrou baie mooi. Wo? Oza. Ou stouter. Wie weet zeker hoekom het ek jou gebel, nee. Hy is maar die stoutste oukie, so en ek like stout mense, man. Staan nie. Maar ek het jou eindelijk gebel om iets vir my te doen, man. Ek smaak hier met iemand skiet vir my. Hy wys my nogal gun en wat. Ek dink, kyk, hier vir die oom. Hy moet skiet vir my, my maasekind. Ek sal hy missing in voorstaan. Volle nommer. Kijk, ja, zoals nou gaan lopen. Dan lopen zo 3 jaar bij zijn joint. Net om te kijken of hij ja is, nee. Ja. Ah, salut. Was dog, nu nog kijk nou achter te me. Ah, staan hij dog, hebben die winkel. Nu nog omkijken. Zie je? Kijk eens zo. Staan zo, vouw me naar jou. Yo, ek gaan die braar op nou. Wat maar is nou weer soos? Wat is dit? Wat daar lê nou wat soos? i7 phone. Nee, kyk hier. Maar wat daar lê nou? Hy net soos. Ons, dan jy kan my robbery. Hey, So jy klap my nou getyd. was, at soos, jy wil mos my gerobbe nou nee. Was, daar my phone. Wat? Kom so my phone nou hier sê. Ou ja, so lyk. Hey. Hoe roppelen die jong? Was maza? Ja, dan kom live. Awai. Wil die braai jou nou gerobbe. Hey bro, die man smaak, man, ek het nou my gerobbe tot soos. Sien nie. Maar kyk wat daar lê ek het soos. Bling. Sien nie. Maar kijk je, ons kan niet die man lang los hier niet. Waar is die man begraven? Hey bro. Mijn ma's wasmachine. Awai, my ma gaan dan was het te was môre het soos. Oh ja, in de ceiling? Hoe je de Nee, bij ek gaan gaan stinken, stinken. ouwens man. En waar vind je dromen bro? Dat is dromendag, vrijdag bro. Dat is mijn plan maken met die man ons man. Ons kan niet die man niet zo los hier. Ek het 'n klap gee om te kyk wakker, sy wakker. Wat is die man hier so met die bro? Boss. Nee, cool af. Hoe lijkt hulle? Wat lijkt het dus jullie komen zo Ja. en dan lijkt zo Wow, jullie blij wow. guys, hè? Ek het 'n 50 bill kom koop man. Oh, ek moet niet zijn geen. Maak Cents. maar net sekere bill man. Hoe kom weet ik dan niet van mijn nummer, hè, guys? Was net hoe is het kom koop guy by 50. Ek moet niet zijn geen. Kijk eens zo, ik heb die tijd verstoren, maar ik moet gewoon phone komen, blok gewoon zo, gaan nooit weer iets zo. Nee bro, lijkt mij ons gaan niet die Chinese krijgen. Ik gevoel ze ons gaan niet die krijgen wat krijgen. Hoi, is mijn crew niet voor die feest of zien jij bro? Ah ja. Follow nama. Is teman. Oh ja. Ja, boss, ik wil helemaal highway vanavond afleiden. Bij mij 6 o'clock, né? Ja, oké. Ja, maar ik wil net gewoon die jongens gewoon uitzetten. Ja. Die fucking rubbish steel met kleren van die draad. Hé bro, die te kop met kleren van die draad of steel.
Hahanap malo sa ladat si Kamanwoda. Ya, show man. Awal. Halo? Ya. What? Oke. Sip.